Мне очень волнительно делать свой доклад после предыдущего. Väga emotsionaalne on olla nüüd järgmine esineja. Ma olen ka isa Viktori juures käinud ja kui ma temaga kohtusin, mind haaras selline täiesti lapselik rõõm, piiritu rõõm. Väga suur au on esineda siin pühade isade ees, minu kolleegide ees püha Johannese koolist. Kui ma nende ees, kui ma koolid tulen, siis mulle tundub, et mina olen ka õpilane selles koolis, eriti hommikul, kui algab palvus. Talvel on hommikul veel pime, alles kerge valgus ilmneb ja siis tuleb peale selline õpilase tunne ja ma arvan, et me oleme ka siin sellel konverentsil tunnetanud ennast nagu õpilaste rullis. Suur tänu selle eest. Ma tahan Sara Grigorjeva Mintsi päevikust rääkida. Tema on üks 20. sajandi teise poole filoloog ja ühest täht inimesest ja tema on uurinud Aleksander Pluki sümboleid ja ta oli maailmakuulsa teadlase Jüri Mihailovich Lotmani abikaasa kaasteeline ja mul oli õnn teada neid mitte lihtsalt kirjandusest, vaid ka isiklikult nendega suhelda. Ljubov Nikolaevna Kisseljuval on olemas ka artikkel suhtlemine kui kasvatusharidus. Ta kirjutab, kuidas suhtlemine Mihail Lotmaniga oli kui elukool. Sama võib öelda ka teiste õppejõudude kohta, kes meid õpetasid. Mina läksin Tartu Ülikooli õppima 82. aastal. Paljud keskkoolide õpilased erinevatest koolidest üle terve Nõukogude Liitu tulid sinna kokku, kes kuidas, aga kõik nad said aru, et nad sattusid erilisse keskkonda. Ja see kasvatusprotsess, haridusprotsess, ta toimus mitte ainult loengutel, kus me käisime, vaid see oli pidev protsess. Võib-olla sellepärast, et Tartu linn on väga väike ja vene filoloogide kogukond on ju veelgi väiksem ja kõik teadsid, mis toimus, kõik teadsid näiteks, et pea minema kinoklubisse sellepärast, et kinoklubis näidatakse filmi. Tarkovski filmid on toodud, Sara Mints, Lotman läksid sinna. Ei saa ju mitte minna, kui nemad on seal. Ja mäletan sellist juttu, kui Lotman küsis, miks teid ei olnud kontserdil? Seega me saime aru, et see õppe toimub pidevalt ja isegi väline ilme, nendega juhuslikud kohtumised, näiteks kui Lotman kohtas esmakursuslesi, ta väga galantselt kergitas kaabut ja seega ka kursuslased tõusid uuele tasemele. Me olime sellises keskkonnas, kus meie õppe jõud näitasid meile ette, mida tasub õppida, mis kuulub nende austuses sfääri. Ja selles oli ka religioon, sest me teadsime, et üliõpilased, kes on usklikud, nendesse nad suhtuvad erilise austusega sellel pingelisel nõukogude ajal ja seega juba nende suhtumine religiooni meid kasvatas. Ja loomulikult, et loengutel nad rääksid vene kirjandusest ja ei saanud mitte rääkida ka vaimu küsimustest. Ma mäletan oma kogemust Sara Grigorjeva loengust, kus ta rääkis eriti keerulistest suhetest sümbolistide hulgas. Ma mäletan tema loengud Nini Petrovska ja Brjusovi kohta, kes tegid eksperimente ja tema repliiki. Ma ei saa aru, miks inimesed sellist enese hävingut praktiseerisid. Ehk ta positsioneeris ennast selgelt, ta sai väga hästi aru nendest
uhkuse ja eneseuhkuse kihistustest. Tal oli väga selge inimeste tunnetus ja ta hämmastas suhtlemises, isikliku suhtlemises tohutu lihtsusega. Paljud rääksid, et selline demokraatlik traditsioon, mille meie õppejõud said pärandiks nagu Leningradi ülikoolist, et see on väga kõrge akadeemilisus. See lihtsus tulebki nagu sealt. Aga Sara Grigorjevar oli lihtsalt täielik puusi vaba suhtumine. Temas oli puhas heli ja meie tunnetasime seda väga hästi. Pluki viimase kogumiku puhul Zara Grigorjeva kirjutas, poeedi õigsust saab hinnata selle nende pisarate najal, mis kulusid selleks loominguks. Ja Zara Grigorjevna oli üks esimesi, kes hakkas memuaristide kohta materjale koguma. Ta sai aru, et sellel ajal, kui ta tegutses hõbedas epohhi ajastu, esindajad olid veel elavad ja ning oli vaja koguda nende memuaare. Niimoodi on ka Miljutini memuaarid olemas, Vežanitski tütre memuaarid. Ja ta oli väga aktiivne vene kristliku üliõpilasliikumise liige. Lugatškovi naise memuaarid. Ja just tänu Mintsile on need memuaarid olemas. Sellepärast, et Sara Mints sai aru, kõik on vaja kirja panna ja ühes kirjas Maari Palunvale, et ta kirjutas üks olulisemaid ülesandeid kultuuri inimese puhul on mitte anda hukkuda sellel kultuuri osal, mis on teada ainult talle ja ainult talle. Väga huvitav oli avastada arhiivis, Sara Mintsi arhiivis, tema isiklikult kirjad keegi ei teadnud, et ka tema memuaarid olid olemas ja hiljuti nad avastati ja need on päevik, see on Sara Mintsi koolitüdruku päevik 41. 44. aastani. Näitan, kuidas nad välja nägid. Pikad hallid, tapeedipaberi lehed, ta ise köitis nad kokku ja need päevikud on väga huvitavad ja huvitavad just ka meie konverentsi teema valguses. Kõigepealt me mäletame, et need olid nõukogude aastad. Zara Grigorjevna sündis 1927. aastal ja päevikut hakkas kirjutama 41. kui ta oli 12-13 aastane. Juulis on ta sünnipäev olnud. Esiteks see oli juudi perekond ja Zara Mintsi vanemad olid ateistid. Ja muide, praegu otsitakse ka järglasi, emapoolseid järglasi, Sindzirihinid. Sindzirihina praegu otsib neid materjale. Ja tuli välja, et ta oli esseer, ehk radikaalse parteelige. Ema ja isa olid arstid. Issa lõpetas Pihtirevi kooli ja töötas sanitaarastina. Ja ta oli juhatajaks Leningradis riiklikus sanitaarinspektsioonis. Ja ta oli ka teatud prospektide autor, kus ta populaarses keeles rääkis põllumeestele loodusest. Selliseid raamatuid on kuus jäänud järele. Ehk perekond esma pilgul üldse mitte religioosne, täiesti kauge õige usust ja seda tuleb silmas pidada, kui me räägime
Saara Mintsi päevikutest. Ja peab ütlema, et see päevik paljuski tõendab seda, millest on juttu olnud meie konverentsil. Kõige tähtsamast, kõige olulisemast Saara Mintsi oma päevikuse kirjuta. Ta ei kirjuta ema surmast, kes suri 39. aastal vähki, ei kirjuta 44. aastal ka isa surmast, kes jäi blokaadi Leningradi, sest oli sanitarast ja ta leidis, et blokaadi ajal on sanitararstil palju tööd, ta jäi sinna ja suri nälga. Sellest ei ole päevikutes mitte mingit mainimist. Kõige tähtsamast on vaikus. Teiseks, huvitav on öelda, et päevik algab, kui juttis endaga, vestlus endaga, algab oma sisemise oleku kirjeldamisest, kui Saara Mints tõdeb oma küpsemist ja mis siis toimub temaga, ta kirjeldab. Ta on nagu loomulikust inimesest hakanud pihta. Ta kirjutab, mina hakkan täna päevikud pidama. Kõik tüdrukud kirjutavad, aga mina, mis olen valge vares, miks mina ei saa. Alustan täna. Mul on kaks ebameeldivust olnud. Hommikul, kui läksin kooli, siis tuli mulle vastu Ninka. Ma olin rõõmus, läksin tema juurde, aga tema ütleb, nagu meie õpetaja, Zarka, sa oled nii muutunud. Ma küsin, miks? Ta ütleb, no sa oled kuidagi täiskasvanuks muutunud. Ja Saara Mints ise ka tunnistab seda muutust, ta kirjutab, ma midagi ei ole siin nina püsti ja ma ei saa ju kogu aeg tita olla, ma olen juba kuuendas klassis. Tegelikult ta hindab lihtsust ja oma päevikus on väga palju positiivseid kirjeldusi. Vahva tüdruk lihtne või me saame sõbraks tüdrukutega väga head lihtsalt tüdrukud. Ta hindab seda lihtsust ja seetõttu ta näeb ka ise endas seda kahestumist. Teine probleem, teine ebameeldivus, mille pärast ta hakkas päevikud pidama, on kooli probleem. Saara Mints on viieline, aga tal on halvad sõbrad. Ta liiga palju pöörab tähelepanu jalgpallurile, Valkale. Valka on õues autoriteet. Kui ma tulin kodupoole, siis mingisugused huligaanid ründasid mind, aga järsku keegi karjatas, ei, seda plikat ei tohi puudutada, Valka on tema sõber. Ehk ta oli tõesti autoriteet, kuigi kaheline ja õpetajad on väga mures. Ja siin me näeme lapse silmade järgi, kuidas ta tunnetab, milline on siis õpetajate suhtumine. Praegu meie seisukohalt võib-olla see ei olnudki väga taktitundeline, sest õpetajad hakkavad klassi ees teda ümber kasvatama. Aga tegelikult ka hämmastab õpetajate väga sügav huvi õpilase tulemuse vastu. Ja Saara Mintsi jaoks traagiliseks on see, et ta saab 4 ja mitte 5 algebras. Aga hiljem koolis Dmitri Vyacheslavič kutsus mind tahvli juurde, ma vastasin kõik ära ainult üks kord, mida kokutasin, aga mulle õpetaja ütleb halb, halb. Enne teil oli 5 matemaatikas, aga nüüd vaevalt 4. Ärge nii palju viimasesse pinki kiigake. Ta pani hea, ehk 4 ja vaatas veel kavalalt sinna viimase pingi poole, aga seal on Valga Fridman. Mina hakkasin nutma. Aga õpetajad ja see ära nuta, lihtsalt õpi paremini. Näha on, et õpetaja täiesti mitte ebatseremoniaalselt sekkub õpilasellu. Edasi on pilt, kus koolilapsed sõidavad tööle kolhoosi ja järsku ta kuuleb Dmitri Vyacheslavitši häält, mine ruttu lahtis akna juurest ära. Ta on ka selles rongis, aga ta on
vaoshoitud. See on jällegi see motiiv, inimesed, kes sind armastavad, keda sina armastad, aga see vaoshoitus on kogu aeg. Sara Mees kirjutab, ta on väga vaoshoitud, ta väga meenutab mulle isa. See tähendab, isa on ka vaoshoitud. Teine õpetaja on mures selle olukorra pärast ja läheb mintside juurde koju. Sofia Belitskaja peab leidma selle nime, on filoloog ja ta kohtab Saarab õues ja ütleb, oo, sa oled siin hoopis teine tüdruk kui koolis, sa oled siin lihtsam, toredam, jälle see lihtsuse motiiv ja Saara Mints kirjutab oma päevikust. Noh, muidugi koolis on valka ja üleüldse klassis on kõik sellised täiskasvanud, aga mina olen siis valge vares jälle. Kodus ma olen omade vahel. Peab ütlema, et Sofia Poletnina tuleb koju ja vestleb isaga. Aga kes on need meie omad? Ema on surnud juba ja see tähendab, et omad on isa, koduteenija Njura ja naabrite lapsed Marka ja Kim, sest nad käivad ka sageli ööbima sellepärast, et nende isa joob sageli. Ja Sara Mints saadab Mark kui kuulema pealt, mida õpetaja räägib isaga. Aga Mark ei kuule midagi, sa millekski aru, ainult jubedad sõnad tendents kuuleb. Saara kirjutab, küll on jama, et midagi ei õnnestunud kuulda. Aga siis algab vestlust, kuidas isa ennast ülal peab. Õhtul isa muud kui suitsetas ja pelamoori ja vaikis ja siis ütles, kuule Saara, sinu vaalja. Kas ta Shakespeare on lugenud? Ma ütlen, loomulikult mitte. Ta loeb vähe, aga ta on jalgpallur. Isa küsib, mida sa leidsid temas? Kim on ju arukam. Loomulikult Kim on arukas. Ta mängib ka malet, aga Kim on üks, aga valga hoopis teine asi. Ja siis vestlus läheb edasi. Ja isa ütleb, et raske on tal sellepärast, et ta kasvatab tüdrukut üksi ja ma isegi hakkasin nutma ja andsin lubaduse, et aasta lõpetan viitega. Valkast me ei rääkinud, isa ei küsinud ka. Ehk isa väga tundlikult suhtub sellesse küsimusse. Õhtul ma kuidagi ei saanud uinuda, mul oli nii hale meel isa pärast. Ehk jällegi see armastuse ja haletsuse tunne isa suhtes. Ja huvitav, kuidas see situatsioon edasi kulgeb. Dmitri Vyacheslavist, algebra õpetaja, sunnib õpilasi, kes hästi edasi jõuavad tegelda ka nendega, kes maha jäävad. Ja mina, Saara pidi valkaga, jalgpallur valkaga tegelema. Saara õpetab algebrat ja küsib, said aru või mitte? Valka ütleb, ei saanud aru. Ah, käigu see algebra sinna tänna. Ma parem räägin anekdoodi. Ja siis mina küsin tema käest, kuule, Valka, kas sa oled Shakespeare'i lugenud? Sama küsimus, mida isa esitas. Ja siis Valka punastab ja ütleb, Hamletit ja Otellot. Otellot olen lugenud, aga mina küsin, aga kas sa oled veel kas Schillerit, armastus ja salakavalus oled lugenud? Ja ta ütles, ei, pärast seda ma jooksin koju, ütleb Saara, ma ei arvanud, et ta on nii loll. Ja pärast seda enam Saara päevikus valkat ei maini, ehk isa oma sellise peene vestluse kandis märku, et see poiss ei ole ikka päris sobiv. Aga Saara lõpetab kooli suurepäraselt, see on väga rõõmus päev. Isa kingib talle 11 köitelise Majakovski ja ta tunnetab harmooniat, rõõmu. Ja peab ütlema, et üldse selle tüdruku hinges on väga terav tunne, harmoonia tunne ümbritseva maailmaga. Ta tunnetab ennast ühtsena loodusega, ühtsena loominguga. Täna on suurepärane ilm, selline kevadine päikseline rõõmus ilm meie tänaval. Isegi bensiin lõhnab kuidagi kevadiselt. Õhtul tuli Kim
ja me läksime Neeva äärde. Kui ilus, kusagil loojuv väike, suur kuu tõusis ja vesi on naftaga kaetud, see on nii ilusates värvides, aga taevas on väikesed roosad pilved ja päike kuuma vaikselt vaikselt ja siis Kim loeb luuletusi. Ehk Kim loeb luulet Lermontovi teemonist luuletust. Luuletus on ka kirjeldav loodust ja pilvi kirjeldav. Saura kirjutab, küll oli hea, tahtsin nii naerda, kui lugeda, nutta korraga. Jälle harmoonia tunnetus. Ja siis see tunne jätkub õhtul. Isa mängib Kimiga malet. Mina kirjutan, Marko vaatab neid midagi aru ei saa. Njura koob sukka, väljas on hall ja nii hea on olla. Siin ta mainib, et ta läheb nüüd magama ja hakkab lugema juudi sõda. Arvatavasti on see Leon Feuchtwangeri raamat juudi sõda. 37. aastal tuli Feuchtwanger tagasi Nõukogude liidust ja ta kiitis Nõukogude liitu ja teda hakati kirjastama. Feuchtwangeri see juudisõda ilmus 37. aastal, kõik lugesid seda, mida Saara Mints sealt aru sai, pole teada, aga juttu on seal Jeruusalemma pühamu hävitamisest, see on tegelikult väga keeruline romaan, Feuchtwanger kirjeldab seda kõik, ka Hitleri võimule tulekus seostega, aga seal on kiriku kirjeldus, seal on inimesed, kes usu nimel ohverdavad oma elu. Kas Zara sellel teemal isaga midagi ka arutas, me ei tea, aga meil on ainult see rida, et ma hakkan nüüd lugema juudi sõda, võibolla isegi ta luges hoopis mitte Feuchtwangerit, vaid mõnda teist raamatut. Aga me näeme siin sellist intellektuaalset huvi ja peab ütlema, et väga sageli see päevik on mitte lihtsalt fiktsioon, mingi asja fikseerimine, vaid see on nagu ülestunnistus. Ta fikseerib kõik kokkupõrked, riiud ka koduabilise Njuraga. Ma tulen koju, aga Njura kodus on pahane ja karju minu peale. Tule ruttu sööma. Noh, mis ta mõtleb endast? Vaat ei lähe sööma. Ja järsku Njura hakkas nutma. Ja siis tuli välja, et tal õeke on külas surnud haigeks jäänud. Aga isa 3 tundi pidas mulle loengut, et inimesega, kes siin teenib, peab väga hästi ümber käima, et koduabiline hoolitseb sinu eest ja sa pead vabandama täies. Ma sain ise ka aru, mulle kas väga haledast, aga ma ei teadnud ju, et ta selline õnnetus oli, aga ma ei lähe vabandama. Küll ta nii samagi andeks annab mulle. See on huvitav, et see Njura, ta on väga tugevalt seotud olnud selle perega. 80. aasta ühes kirjas Saara Mints tuletab meelde, et ta käis Leningradis ja sai kokku ka Njuraga. Ja nüüd viitan Ljubov Nikolaevnale. Saara Mints kirjeldas, et ta mäletas, et tema Njanja võibolla Njuraga, võibolla mitte, ristis teda. Aga see oli veel niisugune ähmane arusaamis endast. Ja on ka teised sellised tülide seenid, mida väga halastamatult ja täpselt Saara Mints kirjeldab. Ehk me näeme, et päevik mängib ka sellist pihi rolli. Ja loomikult on siin väga palju andmeid, huvitavaid andmeid selle kohta, kuidas ta aru saab sõja algusest Nõukogude
traditsioonides. Ta uhke selle üle, ta ütleb, oh, noh, ja mis siis sellest, et sõda tüdrukud tõnnisid lollakad. See nagu tuleneb ka nõukogude filmidest, tolleaegsetest filmidest. Saara kirjatab, et ta vaatas Rinde õed sellist filmi ja seal on üks tegelane Čižik, väike tüdruk, teda ei võeta sanitarite rühma ja Čižik ütleb, ei saa sõda toimuda ilma minuta, see on 40 aasta Soome sõda ja Saara Mints on nii vaimustuses alguses sellest sõjast ja siis ta sõidab koos kooliga maale ja ta fikseerib oma täiskasvanuks. Edasist täiskasvanuks muutumist. Ja mina ei Kalja ütleb, et me võidame, aga seal päevikus Sara kirjeldab, et nii paljud linnad on käest ära antud, kas tõesti me suudame võita. Sara Mints, tüdruk, kes ei osanud endale enda voodit üles teha ega patsi punuda ja ta on küll viieline, aga ta ei osanud ka seal laagris alguses põrandat pesta, aga väga kangelaslikult töötab kolhoosis. Aga hiljem oli väga keeruline Saara Grigorjevna elude ja lõpus see väga peene ants oma päevikus, mis on seotud tema ilukirjandusliku talendiga ja algus ka tema vaimsele teele. Saara Mints suri 90. aastal pärast operatsiooni Itaalias ja teda veel kord ristiti, sest ta ei olnud ise päriselt veendunud, kas ta oli ristitud või mitte, aga poja jutu järgi Saara Mints tahtis, et teda uuesti ristitaks, sest tegelikult ristimine toimus juba sellel ajal, kui Saara Mints oli teadvusetus seisundis. Suur tänu!